Suspend taukraba education officer ahumna lale hijackre. Kuki MLA amasung group singna pressure pibadagi taubane. Churachandpur amasung Kangpokpi school kunbanga CVSE de affiliation taubagi matangda. Government ki ayaba yaudana NOC pirambagi damag. Suspend taukraba officer ahumna makoyna taukiba thabak adu. Kuki zo MLA sing amasung group singna pressure pibadagi taukibane. Madugi damak lale hijackre. Education Department ki ZEO ani amasung inspector amana. State Government ki Education Department lale hijarakba cherol gi matungin na CVSE Central Board of Secondary Education da school kun mga affiliation tauna bagi damag NOC no objection certificate pi kibado Kukizo MLA Civil Society Organization amasung student body singi maikay dagi akan ba pressure pirak padagi taw kibani hay na thamlagle CVSE ne action lawrak pa sigi makha tarak po ina how kiba January taraga ni thoida suspend taw kraba Churachandpur gi ZEO Jangko how ke Kangpokpi gi Lingting neng singsit amasung Churachandpur gi Samulamlal Bloke Deputy Inspector of School El title na State Education Department lale hay bawapam ase hijrakibani hayire Officer ahum masina Education Department pirakiba sithi ahum aduda mapungoy na thamliba wafam de makoy na government ki procedure na thaidu na chatle hay base makoy masana khangjai adubu thogle beirang asida makoy da pirakiba pressure sing adu na thaidu na chatpangam khidre Maduna maram moiraga Education Department ki inform thokpa protocol adu inbangam khidre haibase ne ZEO Churachandpur na December 18 da pirakhiba cherol adu da maikai kaya dagi pirakhiba pressure sing adu ngakthok na bagi damak ayak yum da lotu na laike maram de aina school sing bu CVSE de affiliation taw na bagi damak NOCP bagi authority natte adu bu elected representative CSO amasung student body sing gi maikai dagi akan ba pressure pirakpa na Khangbang amdavadagi NOC adu pikhibanay madugi damak ay nalale hijare mangonda pressure pirakhiba MLA sing adu de lejamang hawkeb Paulen Lial hawkeb sinlunthang amasung MLA khawte ne makoy na July taraga mathoida chithi iraktuna akan ba pressure pirakhi hay na cherol adu da makoy gi maming palakhe ZEO Kangpokpi gi cherol adu na mangonda kotu Committee on Tribal Unity KSO HIS parent amasung minister aman akan ba pressure pirakhe Maduna maram moiraga NOC adu pikhiwani haire lingting neng singsit na hai mahaki maikay dagi de marilay na ba authority da wapam masigi damak hayu haike adubu makoy gi maikay dagi thabak asi tawdaba yaroy hay na khangalakhe maduna maram moiraga thabak asi pangthokhiwani mahaki sithi adu da Kukizo MLA nemsa kipjen amasung kimniyo hangsing na wapam asida akan ba mawong da taksilaki hay na phongdokle Churachandpur gi DI oiriba El taithul gi chithi adu da School khara CVSE de affiliation tauna bagi NOCP bai base ayhaki mathau natte marilay na ba authority da hayu haike adubu tongan ba pressure na maram moiraga thabak adu tawkhibane madugi damak ay lalay matungda sigumba thabak asi amuga na tawjararoi haiba wafam thamlakle